Non. Ay ŋaari en tawi ɓeynguure an nden no yalti. Ko a donanoo heɓde ko ñaama. Kono adaade ɗum, mi lanndo ma taw, annde ma nden ko honto suddi. An e mawɓe ma ɓen, e siɓɓe ma ɓen, ko faamondirɗon? Mi alaa humpondirde, mi waawii humpondirde. Mi waawii wo kam mi noddi ɓe ka ngesa ton nde wootere, téléphone o walluɗo lan o men yiidi ɗaani. Itti jaɓaɗaa. Haa jooni men faamotiraali. Ɗum haray ko tini lebbi ɗiɗi kaa lewru. Ɓuri lewru. Jooni haray ɗa jogii numéro woɓɓe maɓɓe nodde. La hunji numéro famille am. Ko Dakar noddata ne? Sonjike. Tampi a sonjike. Kono non ma on pano areede kam. Sonjike moƴƴa. Allo? Oui, baaba en. Idrissa. On jaaraama. Na boobo an on. Ko honno wayi ene baaba hina wuuri? Hi, la wuuri selli ken. Mi maayaali. Woy, ko honto wonɗaa? Woɓɓe goo no, lanka woɓɓe goo ɗoo. Ii, ɓe anndi lan ka maɓɓe gaa, ɓe walla lan no mi hewtitira ton, lan wuuri selli ken fus waɗa lan. Ii, mi nawna billahi, hino ɓe ɗoo. Oh. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi. Liggeeji goy? Alhamdulillahi. Kono woni heɓo min ko mi waañoowo. O to mi fotti o imo lay. Mi tawi be mi okki po e wonkiiki. Ii, imo kanno ni ni. Eh, allo? Allo? Idrissa? Idrissa? Eh, Allah. Allah jooma, numéro makko on alaa feƴƴude. Allah. Ene, ñaama koro. Heɓi, kaka mi fuuti ɗoo. Mi yanooki mi fuutito e wonki ɗon. Alaa henna. Ɗum on ɗon ɗaɓɓita ɗe saabiiji. Awa. Ñaama koro. Ko min nodduma. Min e Idrissa mo an men yewti. Min e Idrissa mo an men yewti. Idrissa no juɗan kali. Himo wuuri selli ken. Ceerno en. Muhammadu Rasulullahi. Ko ɗum ɗo Allah wonnan en faamu. Wi'imi Idrissa mo an no wuuri selli ken. Hara Idrissa maayi, onon on feetanii lan Ceerno en. Idrissa mo an no wuuri selli ken. Wa ƴiyan Alqur'aana. Ko mi noddirma non. Mi yettike. Mariage makko on hewti. Ceerno en accee hakke. Si onon on feetaali wowgu. Ceerno en sansen wowgu. Wi'i. Ko mayde kun pay kun kayni on bonude ɗe. Mayde hombo? Mayde hombo? Hiɗa anndi min miɗo anndani hoore an. Idrissa mo an. Ɗin piiji ɗi ɓe eɓɓi hoore makko min miɗo suti. Min mi yarlinoke neeɓi boobo. Awa min, awa Allah luɓiɗan o jatti, mi yarlinoke neeɓi, mi yarlanike laaɓal. Allah haray no woodi ko jattuma. Si Allah non jattima limanaaku, ko ɗin piiji mi nanirta. Ah, ko non, non fewndo. Ɓaa tun Allah waɗi min, miile soodaa lan. Kaalisi soodaa lan. Sikku a nani. Mi faala non, immagol mi yaha mi wowlana Kajjatu, mi inna on ɗon kan, Idrissa mo an no wuuri. Ceerno en hee kono, heɗitee lan fota mi haala non. Si tawi on feetii maa kaɗɗi mayde nanngii on, accee heƴon ka nder suudu ɗoo. Awa yo kawte ɗe waawataa on ɗumanna. Naa accee tun mi yewta. Min si a fillitike ɗum hakkunde e Allah mi ama e ma. Si a fillitike ɗum. Eyo, ɓaa kaalisiiji ɗin ko an woni ñaamude ɗi ɓaa naa min. Min mi haalanii ma goy. Annditee kun paykun ko woni e waɗande on ko. O adday ɗoo mbuuɗi innon on ñaamataa. Min non mi ñaamay. Ɓay Allah warataa o lontinaali. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Boobo an min non Allah waranaa. Kono mi heɓii ko lonto makko. An a heɓii lonto kono min Allah waranaa lan. Idrissa mo an mi innuma hino selliri wa ƴi'al Qur'aan. Himo wuuri selli ken kadi. Taw yaw ka peera ɓeya konnugol. Mi inni mi wowlanay ɗum Kajjatu. Na janngo woni peeran? Ko janngo woni peeran ka. Awa heɗo. Heɗo lan. Min si Allahu lanɗo newni jaɓi, si tawi tun miɗo wuuri selli. Miɗo wuuri selli. Ko tongata ko ɗo e weetude. Nde fajiri ndin no feera, si Allahu lanɗo newni jaɓi, hara mi tippoyi ɗum. Si ɗum totti, hara yette ba ɓen fof yo soodanaana kam, mi dekkira bari. Ceerno en, o woni to Mokoba. O woni to Mokoba. Mokoba suɓay ko gerata ko. Hi? Si Allahu lanɗo muuyi o okki en o boobo, yehi haa o jaɓiti, ko honɗum arti on ton mayɗo? Haa hannde enen en yi'ii ka mayɗo arti. O lontinanii en kun paykun no yanganaade en bimbi e kiikiiɗe, o aray ɗo o ittana en dépense, o nelda en. Ko honɗum kadi wonɗon e wembaade yaha kadi e bonnugol haaju? Min mi hettike. Say laaɓi wo ɓe feeti, ɓe feeti ɓe. No muusere ne? Ɗa sa ɗanto seeɗa. Jooni, abo mi ndaara, mi nodda ɗo docteur ɗo. Ko giyamiron ki e gooto notaaki. Jaarama baaba. Ko no waɗi? Ko muuseede depuis mi wano 2 heures tan ni. Alla nodde docteur ɗo, ndira ko ɗaɗo. Kadija. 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 Ko no waɗi? Reedu. Muuseede. Kono ɗum depuis weeti kono muuseede o raɓani mo ko labtan noddala e gooto kadi. Pourquoi? So maayi ɗo, ko no watton? Alla na mi hari mi anndaali. Ay kadi, Alla noddude ni kadi docteur ɗon si naata ɗo. Ok, y a pas de problème. Jooni immo may ko labtan, immo, immo, immo. Immo. Lève-toi. Immo. Pardon. Immo. Jooni, aha, immo, immo. Immo. Doucement. Yo Allah waɗu jam. Waɗu. Ko nodde ɗum tan. E jaari wo gayni dundude jaari wo baaba. Hannde noon, a yaadi yo waɗde ɗum hannde, hannde ko. Ko onon soodani mo ɗi. Hannde ko Gine woni. Hannde ko Gine. Ça va? Koreejo an on ɗo addi ɗum mi tawi mi ƴetti. Eh, no foti, ha? Fatima, koreejo. Hannde mi ɓeydi dépense ɗi. Oui, naatu. Oui, naatu. Eh, Fodé. Eh, Fodé. Salamu aleykum. Aleykum salam. Nala. Kono waay Fodé. Ay, jam. Kadi, ça va? Ça va, no weldi. Jooɗo. Ça va to?